السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала ше вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Дала ше вай кхаьба марха а къоабал долда, иштта кхыдола Ӏамал-Ӏибадат а, дӀахо дӀайодача хана марха кхабар дале а, кхыдола Ӏамал-Ӏибадат де товфикъ долда, вай даь Ӏибадат Дала вайгара къоабал долда. Вайна ма харра, Рамадан беттах 15 ди дӀадаьнна юкъ екъаенна я. 15 ди дӀадаьннад. Валлахӏи, дийнал сачоа йихийца ха, дий хьона, Дала, дий хьона, иманца долаш, вай тхьовра ма аллара, из марха кхаба Дала низ бенна, кхаьба марха къоабал деш, Дала йихийцар иштта дӀачакхйоаккхийла. ХӀаьта Рамадан беттах юкъ екъаяларца цхьаккха хьукам хотталуш, шарӀан хьукам хотталуш хӀама дац цига. Хьалха дӀадаха денош, дийца хьона, дозалгахьа лоха а долаш, тӀадоагӀаш дола денош дезагӀа а долаш, иштта хӀама дац, Рамадан беттах хӀанз тховсара денз, 16-гӀа йолаш йолча бийсан денз, Рамадан бутт дӀачакхбаллалца, витр ламазах тӀехьара долча ракаӀатагахьа къунут дешар мара. Къоастам малагӀа ба, из хьаотташ бар, тховсара 16-гӀа йолча бийсан денз, Рамадан бутт дӀачакхбаллалца, витр ламазах тӀехьара ракаӀатагахьа, дий хьона, «سمع الله لمن حمده» хьалвийрзачул тӀехьагӀа маьждига дешаргда, кхы дӀахо, дий хьона, кхы дозал долаш хӀама дац. Бакъда, дий хьона, тӀехьара 10 бийса ма еза ювца, из хьоадергда вай, иншааллахӀ. ТӀаккха из маьждига витр ламазгахьа деша суннат хиларах тара, Ӏуйра ламазгахьа из деша суннат долга вай ховш да. Ӏуйра ламазгахьа деша суннат да из. ШоллагӀа дола ракаӀатагахьа «سمع الله لمن حمده» хьалвийрзачул тӀехьагӀа деша суннат да из. Бакъдар дийша, дий хьона, эрсий меттала аьлча, к большому сожалению аьлча, дукхагӀбараш маьждига ховш бац. ДукхагӀбараш ховш бац. Дукха хӀама дацар из, дий хьона, хьаӀомаде везача, дий хьона, хьаӀомалургдоацаш дацар. ТӀаккха дика суннат да из. Из фу суннат да? Из Ӏа ца дешаш дитача, из Ӏа ца дешаш дитача, лоӀаме волаш дите а, вицвенна дите а, ламаза салам даллалехь шозза корта теха, юха хьаметта, из эшам юха хьаметта оттабе суннат болаш бола эшам ба из, из маьждига ца дешаш дитар. Иштта лоархӀаме суннат да из. Масала, дий хьона, хӀанз ламаза хьалхарча ракаӀаташкахьа, хьалхарча шин ракаӀатагахьа Ӏа сурат, аят дийша дац аьнна, е, дий хьона, Ӏа вийрзаш, хьалверзаш, Ӏа тасбихьаш, азкараш йийша яц аьнна, тӀехьара шозза корта теха хьадийна де суннат, йиш йолаш суннаташ дац уж, дий хьона. ХӀаьта е маьждига дешар иштта, дий хьона, хьадийна де тоам болаш, суннат долаш дола, иштта суннат хӀама да из. ТӀаккха цудухьа, дий хьона, из хьаӀомаде деза, из маьждига ховш хила веза вай массаварга, из маьждига. Вай Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, йиӀий воӀ, Ӏаьлий воӀ Хьасана из йоах, Даьла раьза хилва цунна: «علمني رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كلمات أقولهن في الوتر». Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, витр ламазгахьа аз дешаш дола цхьацца дешаш хьийхар сона Пайхамара, аьлар Хьасана из, Даьла раьза хилва цунна. Уж дешаш фу да? «اللهم اهدني فيمن هديت». Я АллахӀ, Ӏайха нийсбаьчарца нийсве со. «وعافني فيمن عافيت». Укх дунен а, Ӏаьхарен а масса бола балах, масса йола саготонах Ӏайха лорабаьчарца лораве со. «وتولني فيمن توليت». Везан Даьла, Ӏа хьайна гарга баьчарца хьайна гарга вига со. Ӏа гӀо даьчарца гӀо де сона са мел долча гӀулакхашкахь. «وبارك لي فيما أعطيت». ХӀа, Везан Даьла, Ӏа сона мел денна долаш дола хӀамагахь беркат де сона. «وقني شر ما قضيت». Ӏа сона кхелла долча хӀаман со раьза ца хилар дола вогӀа лораве со. Везан Даьла, Ӏа сона лаьрхӀа дола хӀама, мел со лозавеш из дале, мел сона цох зе хулаш да аьнна хете а, цу Ӏа оттаяьча кхелан со раьза ца хилар во да, цу вогӀа лораве со, Везан Даьла, хьай кхела раьза ве со. «فإنك تقضي ولا يقضى عليك». Везан Даьла, кхел еш вар хьо ва, хьукам деш вар хьо ва, хьона кхел е цхьа да вац, хьона кхел ергйолаш саг вац цхьа а. «وإنه لا يذل من واليت». ХӀа, Везан Даьла, Ӏа доал деш, хьо хьожаш вар вий, Везан Даьла, Ӏа доал деш вар. ЦӀаккха, дийца хьона, сийсазваьнна дӀагӀоргвац из, кӀалвусаргвац из, цхьа цхьанне кӀалвутаргвац из, Везан Даьла. «ولا يعز من عاديت». Везан Даьла, хьо эгӀазвахар, Ӏа моастагӀал даьр вий, цӀаккха, дий хьона, низ болаш хинна, сий долаш хинна, эздий волаш, из а гӀоргвац Ӏа. تباركت ربنا وتعاليت. ХӀай Везан Даьла, Хьай дикаш, дий хьона, бух долаш, сов долаш, беркате ва Хьо, Хьайца тоам боацача хӀамах лакха ва Хьо. فلك الحمد على ما قضيت. Ӏа мел лаьча кхелан хоастам ба Хьона, Везан Даьла. أستغفرك, Хьогара гешт дар дех аз, وأتوب إليك, айса мел деча къинойх дехке а ваьнна, Хьона духьал воагӀа со, аьнна долаш дола. Уж дешаш, дий хьона, витр ламаза, Рамадан бутт дӀачакхбаллалца тӀехьара витргахьа деша суннат да, иштта хӀара Ӏуйра ламаза деша суннат да из. Алла дийхар я, из ца хар эшам хулий тӀаккха? Из Махдина ца хар эшам хулий? Таханалца, дий хьона, из иштта цу тайпара маӀан, цу тайпара чулоацам чуболаш дола из дуӀа, дий хьона, таханалца ца деш дитар эшам болаш хулий? Хул. ТӀаккха, дий хьона, фу де деза? Дукха дешаш дац ераш. Мел хьо воккха вале а, дий хьона, цхьа дош хӀара дийнахьа бӀаьзза е ши бӀаьзза, кхы дукхагӀа деша дезе, кхы дукхагӀа дешаш, дий хьона, Ӏа болх бича а, дукха ха ялалехь, дий хьона, из хьаӀомадаь варгва хьо. Мел хьо воккха вале а. Нагахьа санна хьайна дагахьа ца хой, дий хьона, хьайна юхе из каьхат хьалъоттаде, доккхий алапашца язде. Хьаоттаде моттигеца, моллагӀа, дий хьона, каьхат бе деле, цхьа дӀаоттавел хьай. Е цхьаннега, дий хьона, хьона хьадагатувсал хьай. Ма дитал хьай из, дий хьона, дешаш ца Ӏомадеш а, уж дешаш, дий хьона, ца дешаш ма дитал хьай из, дий. Хьона а, дий хьона, хьа дина а, хьа цӀен-наха а, дерригача пайхамара уммата а, дий хьона, пайда болаш дола дешаш да уж. Ӏома ца деш ма дита, теркам боацаш ма дита. Ца ховчунга да-кх из яхаш дар. ТӀаккха, дий хьона, из Махдина дийша даьлча тӀеххьара из дӀадерзадеш а пайхамара а, иштта, дий хьона, пайхамара цӀен-наха а салот дилла суннат да. ТӀаккха тховсара денз дӀа, дий хьона, из Махдина дешаш, витр ламазгахьа вай болх бергба-кх вай. ТӀаккха е таханара е бийса дӀаяьлча, дий хьона, йиъ бийса кхы яьлча, укх Рамадан беттах эггара езагӀа йолаш йола бийсаш, дий хьона, хьа гарга яхкай уж хьахила. Эггара езагӀа йолаш йола бийсаш. Вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, чӀоагӀа лораяьй уж бийсаш. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Даьла Элча вар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Рамадан беттах тӀехьара 10 бийса хьатӀакхаьчача, кхыйолча хана, кхыдолча деношкахь, кхыйолча бийсашкахь, дий хьона, цо ца деш тайпара, дий хьона, Ӏибадат деш вар из. Цо ца хьийгаш тайпара къахьегаш вар из, цу тӀехьара 10 бийсан, йоах Ӏаишата, Даьла раьза хилва цунна. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва цунна: إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Из тӀехьара бийса хьатӀакхаьчача, дий хьона, пайхамара фу дора, юкъ ехкар цо. Ӏаламнаха башха-башха дош, из дош, дий хьона, ший фусам-ноанойх, дий хьона, юхавоалар из. Цу 10 бийсан маьждиге иӀтикаф дихке, дий хьона, маьждига чура ара ца воалаш Ӏибадат деш хиннад цо. Иштта аьнна деш хараш ба. А дохни цхьа хӀаман къахьега, дий хьона, тӀаверзаш хилча, юкъ а йихке, пхьешаш, гоазаш, дий хьона, хьалкорчаде, тӀавода-кх, дий хьона, цхьа сагот болаш бола, дикка эшаш болча балха. Иштта цу тайпара, дий хьона, деш ха ба, къахьега, цу бийсан къахьега аьнна, дий хьона, иштта юкъ ехкаш вар из. Бийсаш дийна йора цо, йоах Ӏаишата, Даьла раьза хилва цунна, ший цӀен-нах, дий хьона, сомабоахар цо бийсаш дийна. Ший цӀен-нах сомабоахар цо, жи вари гӀовтталуш, еза бийсаш я, Далла Ӏибадат дарца бийсаш дийна елаш, аьле, дий хьона, ший цӀен-нах гӀовттабе, царга бийсаш дийнайтар, йоах, дий хьона, Ӏаишата вай пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара суннат да из тӀаккха, дий хьона. Вай пайхамаро вайга хьахьийхар, дий хьона, мара вай кхы де бокъо яц, цо хьахьийхар леладе вай гӀерте, вай дини Ӏахарт, дий хьона, вай даькъала хургда. ТӀаккха вай бе беза-кх из болх, Дала мукъалахь кийчдала деза-кх вай. Кийчдала деза-кх вай хӀанз хьатӀайоагӀаш йолча цу 10 бийсанна, е Рамадан бутт хьатӀабалалехь, дий хьона, хийла да кийчваларах тара. Хийла да кийчваларах тара. Делахь фу де деза, дий хьона? Дийнахьа цхьацца марха долаш, дий хьона, мегаргдоацаш дола хӀамаш вайгара ца лийгача дисац уж. ХӀаьта хьона лийга дола хӀамаех дехке а ваьнна, тоба а даь, уж хӀамаш, дий хьона, кхы дерг ца хилар, тобан дакъа да, тоба деш хилча саго фу де деза? Везан Даьла, аз хьалха даьча къинойх дехке ваьнна ва со, гешт де сона. Везан Даьла, тӀехьа тӀайоагӀача хана из къинош кхы дергдолаш вац хьона со, аьнна хила еза из уйла, дий хьона, иштта хила деза из тоба. ХӀаьта, дий хьона, дӀадахачарна дехке ваьннаш санна а волаш, хӀа, меттаца тӀехьа тӀайоагӀаш йолча хана, дий хьона, кхы дӀадахача къинойх кхы юхакхета уйла, нигат доацаш хилар, из-м цхьа Даьлах кхардаш саг санна ва, йоах Ӏаламнаха. Из-м, из ловзараш де мегаргдац, дий хьона, Даьлаца. Цу тайпара хӀамаш леладе мегаргдац. Хьо дагахьа санна Даьлагара хьо гешт дар дехаш вале, хьай даьча къина тӀайоагӀача хана, хьайна ма могга, дий хьона, кхы уж дергдоацаш уйла, нигат чӀоагӀде деза Ӏа, хьа тоба, дий хьона, цӀена хилар Даьлагара дог доахаш, Дала хьа тоба къоабалдаь, хьа дӀа мел дахача къиношта Дала хьона гешт дергдолаш. Иштта, дий хьона, вайгара лийгача къиношта дехке а доалаш, хӀана, къинош, дий хьона, хиларо, къинош хиларо Далла тӀабожаш болча наькъа тӀара воаккх, къинош дукха хиларо. ХӀаьта хьона Даьла вовзарах воаккх. Даьла белхал уйла яйтац. Къинош да, деций хьона, вайга бала мел бахьаш дола хӀамаш, вай хӀама толха мел дала дола хӀама, вай декъаза мел доахаш дола хӀамаш, вай дуне декъаза доаккхаш дола хӀама, вай ахарт декъаза доаккхаш дола хӀама, вай деш дола къинош да. ТӀаккха, дий хьона, цу тӀехьара, деций хьона, 10 бийсанах, 10 бийсаех цхьа бийса хила тарлуш я из дукхагӀа, дий хьона, Лайлатул-Къадр бийса. Цхьаболча Ӏаламнаха-м Рамадан бетта беррига бийсанна а хила тарлуш я из, йоах цхьаболча Ӏаламнаха. ХӀаьта Абу Хьанифат мазхӀабах бола Ӏаламнах, цар йоах, из Лайлатул-Къадр бийса цхьа метте саца латт, шаро цунна гонахьа го боагӀа. ТӀаккха, деций хьона, шера бийсаех моллагӀа цхьа бийса хила тарлуш я из, йоах цо тӀаккха. Шера бийсаех моллагӀа цхьа бийса хила тарлуш я. Амма бакъда дукхагӀа болча Ӏаламнаха Рамадан беттах тӀехьара 10 бийса, деций хьона, хила тарлуш я из Лайлатул-Къадр бийса, йоах. Вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цкъа, деций хьона, Рамадан бутт хьахиннача хана аьннадар ший асхьабашка, деций хьона: Рамадан бутт хьахиннаб шоана. Цу Рамадан беттагахь, деций хьона, бийса я шоана 1000 беттал езагӀа йолаш бийса. Цо ловш дар фуд? Цу бетта даь дола Ӏамал-Ӏибадат 1000 бетта даьча Ӏамал-Ӏибадатал дикагӀа, дезагӀа долаш бийса я шоана, аьлар вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Шерашца лаьрхӀаш, деций хьона, 83 шу да уж, 83 с лишним, деций хьона, шу да, деций хьона, шерашца из лаьрхӀача. Цкъа дӀаэтта Ӏа Далла даьча Ӏибадатах, деций хьона, Веза хинна волча Дала хьа дунен чу йоаккхаш 83, деций хьона, кхо шу Ӏа даьча Ӏибадатал, Ӏамал, деций хьона, белхал дукхагӀа мел луш иззал бийса я из. Дала цу бийсан тӀакхоачаш долда вай. Вай Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, из бийса, деций хьона, из бийса Дала шийна хьарам яь саг вий, цу бийсан Дала тӀа ца кхаьча волаш вола саг, дика мел долаш дола хӀама Дала шийна хьарам даь саг ва из, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай дӀахо, йоах Пайхамара, дика мел дола хӀама Дала шийна хьарам даь саго мара, деций хьона, дӀайохийтаргьяц из Лайлатул-Къадр бийса, аьннад Пайхамара. Дика мел дола хӀама Дала шийна хьарам даь саго мара, деций хьона, дӀайохийтаргьяц, Дала из бийса хьарам ергьяц цу сага мара. ТӀаккха, дий хьона, хьажал, уйла е тоам ба вайна дакъа, Везан Даьла. Дика хӀамаш, деций хьона, дика хӀамаш шийга юхатехача саго йохийтарг ма йоахий из Лайлатул-Къадр бийса, Везан Даьла. Дукха дика хӀамаш да-кх, деций хьона, аз кӀалдита. Уж малагӀаш да? Цхьадараш, деций хьона, де дезаш дола хӀамаш да. Цхьадараш, деций хьона, де йиш йоацаш деш дола хӀамаш да. ХӀаьта хьона, деций хьона, е де дезаш дараш кӀалдита а ца деш, е де йиш йоацараш даь, хӀай Везан Даьла, деций хьона, дикача хӀамаех, деций хьона, со юхатехачарех а ваь, Лайлатул-Къадр бийса сона хьарам ма елахь, аьнна, деций хьона, иштта Даьлага товш деза вай. Укх Рамадан бетта хӀанз укх юкъа тайжа а. Е Рамадан бутт хьатӀабалалехь 11 бетта, деций хьона, Ӏаяха уйла ецар са Лайлатул-Къадр бийсан. Рамадан бутт йихи йисача укх 10 бийсан яа уйла еза вай цхьа кӀезига, дий хьона. Делахь тӀаккха вай де дезаш долча хӀамаех хӀамаш малагӀаш да тӀаккха юха, дий хьона? Ай? Дера да, дий хьона, вай дӀауйлача. Вайна юкъе лелаш бола наркоманаш болаш бий уж? Ба. ГӀаьленаш озараш болаш бий? Ба. Къаракъ мелараш болаш бий? Ба. Нах боабераш болаш бий? Ба. Шебараш болаш ба уж, беций? Мичара хулаш ба уж хьал? Кхувш болаш, деций хьона, кхыдарехьа царех кхы ца хеташ, дин мел долаш дола хӀама царга, деций хьона, цар доа-доазуш хьа а леладайташ, хьалкхебаь, нийсбаь, тоабаь дӀаэттараш ба уж, деций хьона, наркоманаш хулаш бараш, ай? Беррига кхаьнна денз, деций хьона, хьавале хьагӀатта меттара, деций хьона, хьай ханнахьа Ӏуйра ламаз де, а дохьуни, деций хьона, хьо вала мара со валара марха кхоабаргда Ӏа, деций хьона, оалаш. Ноанош, дош, деций хьона, хьалкхедеш, берех, деций хьона, хьалкхийна нийсбеннараш ба уж наркоманаш хулаш бараш, ай? Е, деций хьона, царех къа а хеташ, а дохьуни, е, деций хьона, цхьайолча хана царех кхера а кхераш, моастагӀий болаш, шайтӀаш санна, деций хьона, хьалкхебаьраш ба уж наркоманаш хиннараш. ДукхагӀбараш, деций хьона, во хьалкхебаь дезалех хулаш ба уж наркоманаш. ДукхагӀа, деций хьона, во хьалкхебаьча берех, дезалех хулаш ба уж къаракъаш мелараш. Цул тӀехьагӀа нах боабеш бараш. Цул тӀехьагӀа, деций хьона, дунен, деций хьона, балийна бараш наха. Цудухьа, дий хьона, уж хӀамаш хургдоацаш вайна, цу тайпара, деций хьона, воча наькъа тӀа лелабеш бола нах, деций хьона, валлахӀи, хургбац яхар-м бакъ дац. Бале а, деций хьона, кӀезига хургболаш, фу де деза тӀаккха? Дий хьона, хьай цӀагӀа чура, деций хьона, 7 шу даьннача берага марха-м кхабийта деза Ӏа. Ва да, ва нана, ва даь-да, ва даь-нана, деций хьона, кхы марха-м кхабийта деза Ӏа цу берага 7 шу даьлча. ХӀана аьлча вай Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ سبع سنين، وإذا بلغ عشر سنين فاضربوه عليها». Шоай берашта, деций хьона, 7 шу даьлча ламаз де аьле амар делаш, йоах вай Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Цу бера, деций хьона, 10 шу даьлча цо ламаз ха йохийта, е цо ламаз ца де шоана бӀаргагой, етталаш цунна, аьннад Пайхамара, عليه السلام. Етталаш цунна, аьннад, عليه الصلاة والسلام. Цох тара, йоах Ӏаламнаха, тӀаккха, дий хьона, пайхамара дешах, дий хьона, маӀан хьадаккха ховш болча Ӏаламнаха йоах, дий хьона, деллахьа, цох тара да хьона, 7 шу даьлча берага, дий хьона, марха кхаьбийта аьнна амар де дезаш хилари, 10 шу даьлча цо марха дохадой, дий хьона, хӀана дохадаьд Ӏа марха аьнна цунна метта дезаш хилари, цох тара даьд Ӏаламнаха цул тӀехьа. Ладийгӏарий Ӏа? ТӀаккха берага тховсара нигат дайта деза цунга. 7 шу даьннадий цу бера? Даьннад. Тховсара нигат дайта деза цунга, дий хьона, аз нигат ду Рамадан бетта марха кхаба аьле, нигат дел, кӀаьнка нигат дел аьле, дий хьона, хьо даь-да вале, Ӏа ду хьо ва хьона из де дезаш вар. Да вале, дий хьона, хӀаьта-ваьтта ва, нана я, даь-нана я, даь-наьна оагӀорахьа ворхӀ даь, ворхӀ даьнга хьалкхаччалца болаш бола цун дайх, дий хьона, масса берригаш уж дийна бале, царех цхьанне, дий хьона, цу берага ламаз де, марха кхаба аьнна амар ца дой, царех цхьанне, дий хьона, е тешаш йолча бера ца етташ йоте, цу ворхӀе дас-нанас хьарам хӀама даьд аьнна дӀаяздеш да, цар марха кхоабе, цар ламазаш дой. Бегаш бац из, бегаш бац. ТӀаккха, дий хьона, цу берага нигат дайта деза тховсара. ХьалгӀотте цу берага 4 сахьат даьлча, пхелагӀча оагӀув даьлча, дий хьона, марха дехкийта. Кийчде из бер, хьаста из. ШоллагӀча дийнахьа лораде, наб яйта. ХӀама де дац, школе, дий хьона, юхадаьккхад аьнна хӀама дац. ХӀана аьлча, дий хьона, цхьа кӀезига цун мӀара лазаялча цӀагӀа ма дутий Ӏа из. Вале бакъдараш доацараш, дий хьона, телефонаш етташ, училка, дий хьона, хьал бакъдоацараш дувцаш, дий хьона, цӀагӀа ма дутий Ӏа уж, дий хьона, бер дут. ХӀама де дац, дий хьона, цхьайолча хана цӀагӀа дут. ХӀаьта хӀана, дий хьона, марха кхабийта? ХӀаа, цхьа ди, ши ди, кхо ди, дий хьона, Ӏа кхаьбдича, дӀахо ший ма дарра дӀагӀоргда хьона. Вайна ма хой, дий хьона, вай цӀагӀа чу лелаш долаш, 2 шу, 3 шу даьнна долаш уж бераш, дий хьона, низагӀа бага дӀа хӀамаш ма дехкий царна, цар ноаноша, дий хьона, хӀама дайта гӀерташ, уж судаш, уж ма лелий дӀа, хӀама мича хул царна цох Дала кхелла. Цу тӀа доале, дий хьона, со волча хьужарера бераш, дий хьона, 4 сахьат, диълагӀча оагӀув даьлча хьалгӀайтте, шоай марха дехке, цул тӀехьагӀа, дий хьона, витр ламазаш де, цул тӀехьагӀа, дий хьона, 8 сахьат хьадаллалца Къуръан дийше, юха цул тӀехьагӀа 11 сахьат даллалца юха бушийта уж, юха сарралца, дий хьона, Къуръан Ӏилма дешаш боахкаш, царна юкъе 8 шу даьнна да, 9 шу даьнна да, 10 шу даьнна да бер, цхьа хӀама даь дац укх 15 суткаца царех цхьан бера. Цхьа хӀама. ДикагӀа хинна дийцай царна. Е хургда ма дац, е хинна ма дац. Из вайна хаа ма хов. ТӀаккха, дий хьона, ца хилча йиш яц из, хьажал. Марха долаш воаца, мархий бетта, хьо вӀалла марха кхоабаш веце, кераста саг тӀавоагӀа хьона, масала, хьогара даа хӀама эца. Хьогара дийха вагӀац, хьогара даа хӀама эца воагӀа. Из Ӏа дӀадехка даа хӀама цу дийнахьа, дий хьона, цо дуаргдолга хьона хой, цу керастага хьона даа хӀама дохка хьарам да. ЛадийгӀарий Ӏа? Кераста из воллашехьа, дийнахьа цо из дуаргдолга хьона хой, ахча цунгара хьаийца, хьай, дий хьона, даа хӀама цунна дӀа а денна, из дӀавахийта хьарам да. ТӀаккха, дий хьона, бага марха долаш ва аьлча, марха дале а, деце а сага. Ший марха вале бакъо йоацаш цо дохадаь дале, марха доацаш вола саг из хӀама дуаргдолга хой, дийнахьа цунна даа хӀама дала хьарам да. ТӀаккха, дий хьона, дӀаладийгӀача дукхагӀбараш хила тарлу, ювца бехказло йоацаш, укх Рамадан бетта, дий хьона, мархаш ца кхоабаш. Вале ювца бехказло йоацаш. Цхьа ди, дий хьона, цо дохадаь дале, ювца бехказло йоацаш, дий хьона, фасикъ яхаш йола цӀи Ӏодоаш санна, фасикъ яхаш йола цӀерал бӀехагӀа цӀи яц, кераста ва яхаш цӀи еце. Фасикъ яхаш цӀерал бӀехагӀа цӀи яц, кераста ва яхаш йола цӀи из еце. Хьажалахь тӀаккха, дий хьона, цу фасикъо фу ду? Из шийна балийна хилар совгӀа, дий хьона, цун гонахьарча наха балийна воалл хьона из. Цо фу ду? Сесаг хьада даа хӀама яхаш, сесаг кхестаю цо, дий хьона, кхыдар хьо, йоӀ кхестаю цо, нус кхестаю цо, цхьаннахьа, дий хьона, цох бехк хеташ болча наьха цига вахе, цига, дий хьона, даа хӀамаш, уж кхестабу цо, шийна наха балийна воалл саг. Шийна наха балийна воалл саг. Цу тайпара волча сагаца къонах-м алац сона цох, дий хьона. ХӀана аьлча, фасикъ ва аьнна аьннача сагах, дий хьона, къонах яхаш йола цӀи юхайоал. ХӀа? ЛадийгӀарий Ӏа, дий хьона, цо фу ду? Да, цун цӀагӀа чу лелаш дола бер дий, цо марха кхабийта, ламаз дайта, де декхар долаш. Цун-м ший мархийна согат ца хилча-м, сесаги, берий, дезали мархийна мича согат хул. Цхьа хӀама бе доацаш саг хул цох. Цхьа хӀама бе дац цунна. Хьажалахь тӀаккха, дий хьона, хьо марха кхоабаш яле, ях аз наьнага, марха кхоабаш хьо яле, хьа беро, дий хьона, марха кхаба мог, бера марха кхаба мога-могаш Ӏа цунга марха ца кхоабийте, хӀара дийнахьа Ӏа цунна даа хӀама мел оттаю, иттаза Ӏа цунна даа хӀама оттаю, дий хьона, хӀара Ӏа цунна даа хӀама мел оттаю, хьарам хӀама даьд хьона Ӏа. Бага марха долаш хьарам хӀамаш да хьона Ӏа леладераш, тӀаккха, дий хьона, хьа багара мархий маьл бийха дӀа ца боале, ам бакъда, дий хьона, боккха маьл эшабергба Ӏа, оттаде йиш йоацача наькъа тӀа, дий хьона, хьай берашта Ӏа даа хӀама оттадарах, хьарам хӀама Ӏандарах. Ма хета царех къа. Йиш яц царех цкъа къа хета, моастагӀий хул царех. Цудухьа ях аз, дий хьона, вай ханнахьа вай берашка марха кхоабийташ, вай ханнахьа вай берашка, дий хьона, ламаз дайташ, вай ханнахьа вай бераш, дий хьона, жамаӀате, жумӀате къувлаш, нийсача наькъа тӀа доахаш вай хьалкхебой, царех тӀехьагӀа наркоманаш хургбац. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, хьо да волга ховргда царна, хьо кӀалвисача хана, дий хьона, кхыдар хьо букъ берзабе дӀа а ца водаш, хьа оагӀув хьаллоацаргба, ший наьна оагӀув хьаллоацаргба, ший вежарий оагӀув хьаллоацаргба, визза саг хургвац цудухьа, дий хьона. Ам бакъда, тахан къа а хеташ, дий хьона, Ӏа хӀанз лелавеш тайпара Ӏа из лелавой, дукха ха ялалехь, дий хьона, валлахӀи, Ӏа из бор тахан ма вац из, дий хьона, хьона саг, укх сахьате хьалвоаккхале, хьона наха балийна ма воалл из, вайна юкъе латташ ма да. ДӀадаккха деза из тӀаккха. Акъдемна, уж хӀамаш леладеш, Лайлатул-Къадр бийса тӀагӀоргда яхар дий, бакъдар дийша дий хьона, бакъ дац. Бакъдар дийша дий хьона, из вӀаштӀехьадоале тамаш. ШайтӀа Ӏехадайта йиш яц, шайтӀа из хьакхесташ да. ХӀа, духьала дий хьона, вай тхьовра аьннар дарий, пайхамара из аьннар. Цунна 10 шу даьлча тохалуш яхаш вола пайхамар ва из аьннар, Ӏалайхи-ссалам. Пайхамар малув? Пайхамар ва Веза хинна волча Дала дий хьона хеставаьр. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Веза хинна волча Дала йоах Мухьаммад пайхамарах, из Мухьаммад пайхамар вий, йоах Дала, иман диллача наха, цу иман диллача наьха дегӀа мел а дий хьона царца къахетамегӀа ва из. Я салам. Вай шуца дий хьона, вай пайхамар вайца къахетамегӀа ва, соца са дегӀал, хьоца хьа дегӀал къахетамегӀа ва из, йоах Веза хинна волча Дала Мухьаммад пайхамар. ХӀа, духьала дий хьона, вай пайхамара йоах, Ӏалайхи-ссалату вассалам, иман дилла цхьа саг ма вац шоана. Масса болча наха юкъера дий хьона, со цунна эггара гаргагӀа волаш мара, сона цох эггара чӀоагӀа къахеташ мара, со цунца дий хьона эггара чӀоагӀа къахетаме волаш мара, укх дунен чу а, ахар ден чу а. Шоай безам бале, Ӏодеша йоах Къуръан аят: النبي أولى بالمؤمنين яхаш дола, أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Из Мухьаммад пайхамар иман диллача нахаца, цар дегӀа мел а дий хьона царца къахетаме ва яхаш дола дош Ӏодеша дий хьона, шоай безам бале, йоах Дала. Мухьаммад пайхамара йоах из: فأيما مؤمن ترك مالا فليرثه عصبته من كانوا. МоллагӀа волаш вола бусалба саг дӀакхалха, шийла тӀехьа цо хӀама дите, цун гаргарча наха дӀахьулда из дий хьона ирса, наследство. Сона хӀама дезац цох. فإن ترك دينا أو ضياعا فليأتني وأنا مولاه. Нагахьа санна дий хьона шийла тӀехьа дӀадала дезаш декхар цо дита дале, е дий хьона кхыдар хьажа дезал боацаш, хьажа саг воацаш дезал цо бита бале, хьадала лелаш ва из, йоах пайхамара, аз дергда цунна гӀо. Иззал волаш волча, къахетаме волча Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи-ссалату вассалам, цу беро ламаз ха йохийте, иштта дий хьона цу беро марха ца кхоабийте, етт цунна, йоах вай пайхамара. Ше къахетаме воландаь ала безам хургбац из, сел дика хургдац из. Ше къахетаме воллашехьа аьнна яхар да из, нийса хургдац из, сел диза дац. Вай пайхамара ше къахетаме воландаь аьннад из дий хьона, берех етт аьнна. Вай пайхамара ший умматех долча берех баь къахетам ба, цар ламаз ха яхийтача, цар мархий ха яхийтача, цар марха дохадой дий хьона, дош-доанош царна етт алар, пайхамара царех баь къахетам ба. ТӀаккха шайтӀанга дий хьона Ӏехадайта йиш яц. ШайтӀа моастагӀа да. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الناس إن وعد الله حق. Ва нах, йоах Дала, из Даьла чӀоагӀо бокъонца бакъ хила еза шун. Шо Дала дӀакхалхадергда шоана. Шо Дала гӀовттадергда шоана. Шоана ба боагӀаш бола бекхам Дала бергба шоана. فلا تغرنكم الحياة الدنيا. ТӀаккха дий хьона укх дунен дахарга шоаш Ӏеха ма дайта. ولا يغرنكم بالله الغرور. ТӀаккха дий хьона Даьлаца шайтӀанга шоаш Ӏеха ма дайта. ХӀа, Даьла къахетаме ва дий хьона, Дала гешт дергда хьона яхаш, шайтӀанга шоаш Ӏеха ма дайта. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Боккъала бакъ да шоана, йоах Дала Къуръан тӀа, из иблис дий хьона шун моастагӀа да шоана, белгала шун моастагӀа да шоана, моастагӀчунца леладе дезаш дола хӀама леладе цу шайтӀанца. ХӀана аьлча, إنما يدعو حزبه, шийна тӀехьа баьзача нахага дий хьона из сенга кхайкаш да хой шоана, хьадалелаш. ليكونوا من أصحاب السعير, жожагӀате чудаха деза шо яхаш кхайкаш да шоана шийна тӀехьа баьзачарга из шайтӀа, йоах Веза хинна волча Дала. ДегӀал вайга, дегӀал докъалонга кхайкаш дац из, вайга кхайкаш да шайтӀа, вай жожагӀате чудига-дига, цул хьалха дий хьона вай сий доаде гӀерташ дий хьона кхайкаш да из. ШайтӀан болх малагӀа ба? Шийна ма могга дий хьона вай керастал дайта гӀерт из. Из вӀаштӀехьа дий хьона доккхагӀа дола къа дайт цо. Из вӀаштӀехьа дий хьона зӀамагӀа дола къа дайт цо. Из вӀаштӀехьа дий хьона Ӏибадатах юхавоаккх цо. Из вӀаштӀехьа дий хьона мел кӀезига хургбола Ӏибадат дайт цо. Низ ма кхоачча дий хьона кхыдарах Далла тӀаболаш болча наькъа юхатоха гӀерташ чӀоагӀа специалист да, кхы чӀоагӀа йоал, дукхача метте дий хьона вайца новкъостий хинна дӀаайта а латт. Бакъдий из? Да. Цудухьа дий хьона Веза хинна волча Дала йоах: يا بني آدم, ва Адам дезал, لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. Шун даьй-нанай Адам, Хьава ялсмале чура цу шайтӀо Ӏехадаь, тувладаь арадаккхарах тарра дий хьона, шоаш цу шайтӀанга Ӏеха ма дайталаш, йоах дий хьона Веза хинна волча Дала. Шун даьй-нанай ялсмале чура тувладаь, Ӏехадаь арадаьккхад шоана цо. ينزع عنهما لباسهما. Царна тӀера, цар тӀера барзкъаш Ӏо а даьха, ليريهما سوآتهما. Цар سوآتهما, цу Адамайнеи Хьавайнеи шоайла Ӏовраташ, шоайла бӀаргагургдолаш, тӀа мел дола тӀера барзкъа Ӏо а даьккха. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Делахь дий хьона цу иблисаи, цунна тӀехьа баьзача цун бӀонеи дий хьона, уж шоана ца гуча меттера шо гуш да шоана. Мел ма хилалаш, сий хилалаш дий хьона, шо дӀадийцача метте дий хьона шайтӀо шо тувладергда шоана дий хьона, шо шайтӀо тувладергдола хӀама ма делаш, йоах Веза хинна волча Дала вайга. ТӀаккха дий хьона, масса йолча оагӀора вай тувладе гӀерт-кх из. Духхьал дий хьона, цхьайолча хана ма даггара хӀама даа яхаш хул из вайга дий хьона, хӀана аьлча кербаза Далла деш долча Ӏибадата вай юхатоха дий хьона. Амма бакъда мархий бетта дий хьона ма даа йоах цо вайга даа хӀама. Маца? ДӀа марха дехкача хана. Вай пайхамара йоах вайга: تسحروا فإن في السحور بركة. Марха дехкалаш, марха дехкаргахьа ЦаӀ, марха дехкаш долаш дола дааргахьа шозза, деций хьона, беркат да шоана, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏа марха дехкаш молаш дола хигахьа беркат да. Ӏа марха дехкаш долаш дола дааргахьа беркат да, шоллагӀа, деций хьона, из ха а беркате, из болх ба беркате. ХӀана аьлча марха дехка хьо гӀетташ, деций хьона, цхьан тайпара Даьла цӀи йоаккхаш висац, мел а мел вале а из. Цхьан тайпара Даьла цӀи йоаккхаш висац из, деций хьона, мел а из мел вале а. ТӀаккха, дий хьона, марха дехкара ха маца йолалу дӀа, ах бийса ялаш денз дӀайолалу марха дехкара йолаш йола ха. ТӀаккха, дий хьона, масала, 6 даьлча тахан маьркӀажа ламаза ха хулий вайна? Нийсса, деций хьона, шин даькъа юкъе, хьалхара дакъа дӀадаьлча, шоллагӀа дакъа дӀадоладелча, деций хьона, марха дехка ха хул хьа. Масала, хьо юхагӀатта, хьо лаьрхӀа веце, дий хьона, ах бийса яьнначул тӀехьагӀа марха дехкара нигат долаш Ӏа хий молча, марха дехкара суннат кхоачашдаь ва хьо. Амма бакъда тӀехьатетталахь марха дехкара. ТӀехьатеттар деза да. Сабита воӀа Зайда йоах, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчанца цхьана, деций хьона, марха дийхкар оаха, тхо марха дийхка даьлча, Даьла Элча ламаза эттар. Анаса йоах, деций хьона, шо марха дехкарай, оаш марха дехкарай, ламазай, деций хьона, цу шин хана юкъера мел ха яр шоана юкъе еннар, марха дийхка шо даьлча, деций хьона, ламаза ха хиллалца мел ха яьккхар оаш, аьнна аьлча, юкъерча боарама 50 аят дешал. Масала, Къуръан листокаш хьалаьцача, кхо листоки, ах листоки из. Юкъера боарама Ӏа из дийшача, деций хьона, 15 минота дале, 20 минота дале, йийша езаш хул из. ТӀаккха ламаза ха хилла, деций хьона, 15 минот, 10 минот, 20 минот, деций хьона, йисача хана марха дехка нигат долаш кхы кӀург бе, шоллагӀа долаш дола суннат кхоачашдаьр ва хьо тӀаккха, деций хьона. Вай Пайхамара дукха дийза суннат да из. ХӀаьта хьона марха дехкара суннат да, хьо ма хабийта яхаш, марха ма дехкийта яхаш къахьегаш да шайтӀа, да. ШоллагӀа, деций хьона, марха дастар, деций хьона, чӀоагӀа хоза болх ба укх мархий беттагахь. Нагахьа санна чубийха нах, царга дастийта аьттув бале, из болх бергба беце, деций хьона, дӀадихье, дӀале, хьайга, деций хьона, дале, дулх ле, хӀаьта хьона дале, кхы-кхы цхьа иштта наха дуа долаш дола хӀама ле, къаьстта мискача наха. Из, деций, деций хьона, хий, цхьа дикагӀа дола хий ийце, хий ле, е, деций хьона, дикагӀа йола хурма ле, бокъонца, деций хьона, цхьа ши ди укхаза даста аьле, дехар де, тӀаккха, деций хьона, Ӏа царга марха даьстача, хурма енна Ӏа царга марха даьстача, вай Пайхамара йоах: «من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا». Ӏалелам чӀоагӀа хоза совгӀат да из, дий. Марха долаш вола сагага, деций хьона, марха даьстийтача сагаца, цу марха кхаьбачоа хулаш тайпара бола маьл хургба марха даьстийтачоа, аьннад Пайхамара. Ӏаламнаха йоах: делахь, деций хьона, марха кхоабача юкъа цхьацца хьарам хӀамаш дарах мархий маьл эша ма лой. Ӏа цунна, деций хьона, мархий маьл безаш, деций хьона, ма даьстадий дарий из марха, деций хьона, хургбий хьона? Делахь цунна из хургбеце, хьа нигат хоза хиларах хьона ма хургба хьона из, йоах Ӏаламнаха. Цудухьа, деций хьона, цхьацца е денош, юхе диса денош вӀаштӀехьа-м марха досташ, деций хьона. Иштта дӀанакъадаха деза, шоллагӀа наха лела ца деш да цхьаькха суннат. Валлахьи, дийца ховш ба дукхагӀбараш, деций хьона, из суннат, из малагӀа дар да? Цхьана марха дехкар. Цхьана марха дехкар, новкъостий иштта, вешта, деций хьона, вӀашагӀкхеташ. Сарият воӀ Ӏирбада йоах из, Даьла раьза хилва цунна: «دعاني رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى السحور في رمضان». Вай Пайхамар кхайкар сога, йоах, деций хьона, Рамадан бетта, деций хьона, хьавале марха дехка вола, аьнна, деций хьона, Пайхамар кхайкар сога. «هلم إلى الغداء المبارك». Хьавалелахь, деций хьона, беркате долаш дола, деций хьона, марта даа волалахь, беркате дола, Ӏуйранна дуаш дола даа хӀама даа волалахь, аьнна, Пайхамаро ше волча хьа а вийха, цхьана марха дийхкар оаха, йоах, деций хьона, Сарият воӀ Ӏирбада. ТӀаккха цудухьа вайна а, деций хьона, суннат долаш да, вӀаштӀехьа-м, деций хьона, цкъа дийхка, деций хьона, Пайхамара суннат лорадеш марха дехка. Веза хинна волча Дала ше е юхе йиса ха, иштта ди вӀаштӀехьа ма доалла, Дала низ лолба вайна деношкахь, деций хьона, марха кхаба бийсаш дийна е а. ХӀаьта хьона иштта вай аьттув болча тайпара даьд Ӏибадат Дала вайгара къоабалдаь дӀа а эцалда, из бахьан долаш Дала вай дуне-ахират даькъала долда. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда.